Hello friends, welcome back to another video. Ten tuna in sei diu chule smartphone sunga tu thil ni setting um in chi kibol val eiho dinga phatchom na. Phatchom dan chu emergency ham ahilou le, iten le mi a kona, unknown number ho a kona ahilou le, thil dang a kona kiven ding uva. Chi ipi ipi ham hin sei ding, hijeh chun abul a kona jona gei, nahin ngaipi una, nahin vetpi diu in kahin tem e. Kipa masang kamin chu la Bunga ahin, kipa in ka video abul a kona jona gei, nahin vetpi jeh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a tha nahin lungset in like, share, subscribe nahin bolpi diu in kahin tem e. Direct pan tin, chai screen a hi live a kahin pe din. Amasapen a hoiya che diu ham tile, call list mi phone na uva hi che diu na, call log nga hi che diu. Che chai teng le tia interface um thin, achung langa three dot hi meh diu na. Three dot meh teng le call history um na setting um in setting a hi lut diu na. Setting a hi lut diu teng le caller ID and spam kiti hi meh diu na. Chi ipi ham tile, chi ipi pha ham tile, mi unknown number ahilou le, thil dang min eihin hack thei thil ham, ahilou le min eihin hack got ham, ahilou le, unknown number ho a kona min direct a hin phone lut thei lou, hin i khat thei lou, den hin suboi thei lou de na. Chi chu ahin spam number ho a kona hin i khat thei lou de na, chi chu khat hin chi chu i on a hile. I on lou va le vang chu mi adei dei no ni hin phone ning thei na. Chi on teng le chun min namo hin phone lut thei lou de na, in, thil mun dang a ham, ahilou le thil dang a fraud bol ding ho hin, hin mo bol thei lou de he. Chi chu hin khat. Te abana chu hi kina le emergency pe na i phone hung ring kha, ahilou le, mu hoilam khat meeting ham khat a i hung um a i phone hung ring kha a, i ga la do le le, ahung ring sa va mi la a jachat ga thu sanga chu, cha setting a mama chi la chun hung lut diu. Anoi lang hi ga tol su leu chun flip to silent kiti hi i meh diu hena. I meh chai teng chi i on uva le, min hin, nahin phone a chu na hoilou ham khat na i ga, na ga ta kha ham khat hi jong le, na phone chu silent a um jeng de na. Chi chu hin ka kipa in abul a kona jona gei, nahin vetpi jeh in kipa thu kahin sei. Kipa.